Phuloni constituency BJP candidate Dorsing Ronghang ta dode sangse si kilik amei kepadopon. Hanjanglangso along truck hejan kachetong. Langhin constituency BJP a candidate Tarendra Brahma pen dode sangse pen vote kerek amei kepadopon. Kardom, neli Karbi Birta thanmang Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Phuloni constituency BJP candidate Dorsing Ronghang ahin pen ta amethang a constituency angkang along vote kehang amei along along kepadopon abirta nanglebomlo. Alangli ahin pen ongdung adim along booth committee asai hem kangpupon abirta ta pherangke ahin pen KAT News Channel asai hem along birta nangpale. Lasonsi Biswanath along ta booth committee asai hem ingpuponlo lapen varsai keme alongsi vote kerek amei ta padoponlo. Mei along Dorsing Ronghang pen kaningjepon ke Congress lapen HSDC rat chari asong atum Narendra Modi kecharipon BJP asorkar aphan jong hele heno chokche pu heihui pudam seta Karbi Anglong Autonomous Council along ke BJP asorkar atum pensi chariponlo. Athema BJP rat chari asong atum non aphong Karbi Anglong Autonomous Council ke ongdung avote pensi along tin constituency penta nanghaiji. BJP atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along charipon lote Karbi Anglong adangpi along ason ason kachingthur asai ta kedengpon padopikji. Laso ajok Karbi Anglong chingthurdunpo pu heihui Phuloni constituency BJP candidate Dorsing Ronghang pen lamthe jaipon. Bangso booth committee asai hem kangpupon ahut ongdung arat atum ta chetodunsi mei along ardi pidun renti. Bokajan Police Station angkang Vosik niphai 8 arni ajo porphai 2 apor malom Hanjanglangso along aphrang pen kapasangkok sangti keroi atruck aphan ihum atruck anung pen ahiring tangrak pen kapatong. Hanjanglangso along aphrang pen kapasangkok sangti keroi atruck nong 05D 6850 aphan Guwahati pen Dimapur kedambom ihum atruck nong AS 02 CC 2471 anung along kepatong ajok ahiring tangraklo. Kopai keme monit mate katevar atum thangthelang. Halapu Bokajan Police atum pen birta longsi van kering atruck pen kesan ponji aphan Bokajan Police Station atum pen chesik bomlo. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman Langhin constituency BJP a candidate Tarendra Brahma penta along along kilik amei kepadopon abirta Phuloni pen KAT News Channel apherangke birta nangpale. 13 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council election non kevangji Vosik niphai 17 arni kilik padoponpo. Lasi Langhin MAC constituency BJP a candidate Tarendra Brahma ahin penta BJP klembangpo bangphi atum pen arsikjit pen vote kerek amei padoponbomlo. Vosik niphai 8 arni adap porphai 9 apor malom ta Phuloni Auditorium Hall along kilik amei padopon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Admission going on. Issues of forms and prospectus from 31st of May 2017. Last date of form submission, 8th of June 2017. Admission date, 12th and 13th June 2017. For details, please contact 9854335234. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, Thelu akreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Singgiri Junior College. Admission notice for class 11 Arts and Science 2017. Attributes: state of arts infrastructure and facilities, well-equipped science laboratory and library, hostel accommodation available for girls and boys, periodic sports and co-curricular activities, regular classes throughout the academic session, dedicated team of faculty and management. Admission forms and prospectus available from 5th June 2017 onwards. Admission helpline 03671274535 and 9085379874. Email karbiaca@gmail.com. Campus, Rongkarbi Police Reserve, Diphu, Karbi Anglong, Assam, 782460. Follow us on Facebook, www.facebook.com/SinggiriCollege. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 7896169017. For sale, 7896169021. You can also contact at landline 03675246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Don Bosco Junior College, Diphu. Admissions going on for the session 2017 to 18. For class 11, Arts, Science and Commerce. Admission forms available from 1st of April 2017. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Election Model Code of Conduct karkan abangphu lapen abangpi atum aphan MCC cell pen kelang pangching pontanglo. Assam State Election Commission pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kapathik pontang kilik aron arkan ma arkan ke ma laso aputhak kelang chariji aphan MCC cell aphan arpu pilo. Assam State Election Commission pen ateng ke kilik kethur abangphu abangpi atum kilik kapachetakji aphan lamtoi alo donangji. Hem arpong paki apaisong along ahem ahemphu aphan arjuje pin pen ke poster banner heihui pabon longle. Ajam kethe atovar ari ari banner tar longle, thengpi arong bithe bitha song alama tar longle lapen rihing ame arjok along poster heihui tar mate pabon longle. Pangrumpet alam ke Election Model Code of Conduct ateng pensi kilik kachepate nangji. Card pass ave pin penta kilik pachetak-i longle. Arnam kardom ahem along kilik amei ta pado longle puta Returning Officer lo pen pachetak pontanglo. Sangti Hidi Youth Club atum kachepatirpi pon along Balipathar Sport Association atum akerap pen hini angdeng Sangti Hidi Inter Village Football Champion 2017 Vosik niphai 8 arni angdung kiti kapathu pon. Balipathar Higher Secondary School pathu aklam along kedamtang Aru niphai 25 arni pen pangchengsi Vosik niphai 8 arni, arni kangsam porphai 3 apor angdung kiti pathu ponlo. Sangti Hidi Youth Club amaiphu Ethen Ronghang pen mei chephemphu ponsi chunbang Jagadish Teron pen kachetongdun aluhi atum aphan pachini ponlo. Aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong District Sport Officer Rilip Ronghang chetongdun. Anparta aman pen KASA chunbang Pankaj Teron, KASA dunmeiphu Rakro, Golaghat District SA chunbang Dol Hazarika, Physical Instructor Jayanta Saikia, BSA amaiphu Kison Bey, chunbang Edison Terang, rat asai klembang Kadom Terangpi lapen SGB Langtuk Teron atum chetongdun. KADSO Rilip Ronghang pensi laso football angdung kiti kepathu ingpu ponlo. Angdung kiti kepathu pon lake Neparpeti FC vs Rongkimi FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu kecheng pen natnat kepathu aterang atum ta ingtang rak seta kepathu apor kejut ahut anke Neparpeti FC 0-3 goal lapen Rongkimi FC 0-2 goal ajok Neparpeti atumsi chepahai ponlo. Halapuson arlo atum penta football kepathu angdung kiti pathu ponlo. Kadokave team nerkep angbong pen angdung kiti kepathu along Klirdap YC pen Hemphu YC atumsi pathulo. Apor kechok ahut anke Klirdap YC atum goal isi lapen Hemphu YC atum goal kepi thekthedet ajok Klirdap YC atumsi chepahai ponlo. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.